Kembali lagi dengan saya Kang Budi. Kali ini saya akan mereview HP Oppo A3s. Seperti apa penampakannya? HP Oppo A3s. Oke, langsung saja kita review HP-nya seperti apa. Grey ya. Ini ada dua varian, ada yang merah dan blue. Kemarin saya pilih yang biru. Dan tipe RAM-nya sendiri HP ini ada dua versi, ada yang RAM 2GB dengan memori 16GB dan ROM 32 dengan RAM 3GB. Ini yang versi RAM 3GB dan ROM 32. Ini dia penampakannya. Oppo A3s ini pesaingnya HP Vivo. Kalau Vivo ada yang harga 2 jutaan, yaitu Oppo Y91 dengan RAM 2GB dan ROM 16GB. Hanya ada satu versi aja dia. Oke, penampakannya begini. Ini sangat kekinian sekali ya modelnya. Ada poninya, tapi sekarang ada poninya. Spek-speknya kita lihat. Saya buka juga tadi. Saya tadi unboxing dulu. Ponsel. Nama perangkat Oppo A3s model CPH 1803 versi color versi 5.1. Versi Android 8.10 atau Oreo. Prosesor Qualcomm Snapdragon 450, RAM 3GB, memori perangkat 32GB, nomor bentukan CPH 1803EX, pengembang pita dasar versi kanal. Ini yang membuat saya tertarik pada HP Oppo ini. Karena baterainya sangat awet sekali, itu 4230 ampere kalau nggak salah. Jadi bagi teman-teman yang memiliki dana pas-pasan dan ingin mempunyai HP yang kekinian atau yang mereknya Oppo, bisa beli HP ini sangat recommended sekali. Ini harganya 2.800.000. Kalau yang RAM 2GB harganya sekitar 2 jutaan. Jadi selisih 800.000. Sudah mendapatkan ini yang RAM 3GB dan memori internal 32. Itu seperti apa?
tipis, sangat tipis dan ringan sekali ini. Itu kayak iPhone ya. Karena HP Cina ini pintar kalau menurut. Kameranya kita lumayan dari hasil kameranya. Oke, cukup sekian review HP Oppo A3s terbaru dari saya. Jangan lupa komen-komen atau tanya-tanya boleh juga di bawah. Dan yang paling penting adalah subscribe, karena subscribe itu tidak bayar alias gratis. Oke teman-teman, terima kasih atas partisipasinya. Saya Kang Budi mengucapkan terima kasih banyak dan akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.